Балаҕан ыйын 26 күнэ Ньурба улууһугар историческай суолталаах күнүнэн буолла. Уһук Илин регионугар маҥнайгыннан IT-куб, Саха сиригэр маҥнайгыннан Ксенофонт Дмитриевич Уткин аатынан норуоттар доҕордоһууларын түмэлин экспозицията уонна Сергей Васильев Борогонскай аатынан сынньалаҥ пааркатын үөрүүлээх арыллыылара ону кэрэһэлээтилэр. Оҕо научнай-техническэй дьоҕурун сайыннарар кииҥҥэ оскуола саастаах оҕолору алта хайысханнан үөрэтиэхтэрэ. Мобильнай сыһыарыылар, робототехника, Python программирование, системное администрирование курдук аныгы цифровой үөрэхтээһин ньымаларын тустаах үөрэхтээһини ааспыт педагогтар үөрэтиэхтэрэ. Биһи антон аастара хэттэлэриттэн 18-тарыгар диэри оҕолор сылдьыахтаахтар. Ахваппыт уопсай 400 оҕону ахваттыахтаах очнай үөрэҕинэн уонна мероприятиенан 1500 оҕону ахваттыахтаах. Ити минимальное значение буолар. Онтон элбиэн сөп буолар ахсаан. Педагогтарбыт бааллар. Бары кэриэтэ бараннар Хабаровскай куоракка баар IT-кубка баран очнай үөрэнэн кэлбиттэрэ. Ол иннинэ дистанционно эмиэ икки курдук үөрэппиттэрэ. Федеральная сеть. Ити кванториум, IT-кубтар, им бары холобура сеть диэн буолар. Ол чэрчитинэн холобура биһиги бары бииргэ үлэлэһиэхтээхпит холобура да. Педагогтарбыт эмиэ бэйэ-бэйэлэрин кытта уже хибээстээһин дьалар, атын IT-кубтары кытта эмиэ уже хибээскэ баарбыт. Иннигинэн холобура биһиги уже бэйэ-бэйэбитин кытта ыкса хибээстэһэн билсэ турабыт. Киин толору кыаҕынан үлэлииригэр анаан дойду хааһынатыттан үбүлэнэн билиҥҥи кэмҥэ эппиэттиир оборудование хас биирдии анал хосторго таҥылынна. Билигин барыта толору күүһүнэн үлэлии турар, үөрүүлээх аһыллыыга киин педагогтара маҥнайгы хардыыларын ыалдьыттарга сүрэхтээтилэр. Бу балаҕан иһигэр олороҕут, сылдьаҕыт. Бу уонна Биир республикабыт холобура бу туохха именно IT направлениеҕа олус күүстээх дьиҥнэ кадрдарынан, но бу маннык кииннэр арылланнар өссө бүрдүөхтээхтэр ол Ол курдук холобура бу быйыл 2-нчи күлбэ Ньурбаҕа арыллынна. Эһиил былаан быһыытынан Дьокуускай куоракка арыллыахтаах. Ол онтон дальше өссө улаатан кэҥээн иһиэхтээх бу кииннэр арыллыылара. IT-клуб киин буллаана Ньурба улууһун бэйэтэ кыаҕынан бу дьиэтин уотун көрдө, дьиэтин уотун оҥордо, ремоннаата. Ата федеральный бюджет национальный проект быһыт үөрэх национальный проект быһыт туһунан чэрчитинэн бу федеральный бюджеттан биһиги бу IT-клуб ис тугун хааччыйдыбыт. Компьютердарынан, оборудованиенан олор полностью бу федеральный бюджет тугунан хааччылынна. Манна даҕатан эттэххэ, бу сыл олунньутугар Ньурба куоратыгар IT-киин арыллыбыта. Бу киини кытары IT-куб ыкса үлэлиир буолуохтара. Улууска цифровой эйгэ сайдарыгар улуус салалтата улахан болҕомтотун уурар. Биир улахан хардыыннан Ростелеком тэрилтэни кытары бииргэ үлэлэһэн, тус сыаллаах бырайыагынан улуус бары нэһилиэктэригэр оптоволоконнай интернет ситимэ киирбитэ буолар. Табасатан туран республика халдатыгар биһи уонна үөрэх министерство махталбыт улахан. Республика федеральный проекка кыттан бу республикаҕа маннык проект кэлтэ. Онуттан республика халалтата, үөрэх министерствота уонна Наталья Михайлович салайат тэрилтэтэ буолар үбүлэһэн манна үөрэх управлениета халалтата, улуус салалтата буоламмыт бииргэ үлэлэһиэххэ диэн Дальнай Востокка бастакы бу оҕолорбутугар хайдыыларыгар диэн IT-куб аһылынна. Бу мин санаабар улахан кэскиллээх уонна инникилээх. Тоҕо диэтэххэ көрдүгүт, билиҥҥи билисүү технология хайдыытыгар бу технологияттан тэйиччи сылдьар буоллахха киһи элбэҕи сүтэрэрин даже бу биһиги пандемия биэрбитэ биллибит. Онон мин санаабар манна сэттэ компетенцияҕа ону этэллэр. Бу программированиеҕа, мобильнай приложениеларга, оннуттан билигин даҕаны биһиги маннык бу халайааччылар манна кэлэн бэйэбит да үөрэниэхпит наада курдук мин көрөбүн. Уонна оҕоҕо логическай бу инженернай өйдөбүлэ, мышлениета наһаа улаханнык хайдар эбит. Билигин наһаа түргэнник бара турар бириэмэҕэ, технология хайдар бириэмэҕэ оҕолорбут эмиэ онно тэҥҥэ бассыахтарын наада. Онуттан хадача туруоруохтаахпыт. Ол аһара үһэннэн глобальный буолбакка манна олоххо наадалаах тугу эмиэ биһиэхэ тыа иһин олорор дьоннорго бу үлэни чэпчэтии боппуруостарыгар араас бу тыа хаһаайыстыба халааларыгар күүс-көмө буолар элбэх хайдыыны киллэрэ сатаатылар. Онон оҕолор өйдөрө наһаа киэҥ, билиҥҥи оҕолор наһаа өйдөөхтөр. Онон наһаа бу манна бу IT кубунан сибээстээммит Ньурба улууһун эдэр ыччата кэскилэ мин олоххо табыллыылаах буолуо дии саныыбын. Ньурбатааҕы IT-куб үөрэхтээһиҥҥэ дойду национальнай бырайыактары иһинэн үлэлиир кванториуму кытары бииргэ үлэлиир буолуоҕа. Мантан тустаах көмө, билии ылан, оскуола саастарыттан такайыллан, республикаҕа эрэ буолбакка, дойду таһымыгар биллэр-көстөр IT-эйгэ исписэлиистэрэ иитиллэн тахсыахтара диэн эрэниллэр. Бу күн Ньурбаҕа Ксенофонт Уткин аатынан норуоттар доҕордоһууларын түмэлэ саҥа дьиэҕэ киирэн, аныгы кэм технологияларынан саҥа экспозицията арылынна. Манна былыр-былыргыттан илдьэ сылдьар дириҥ ис хоһоонноох историябыт дьоҥҥо-сэргэҕэ, чуолаан аныгы сайдыылаах кэм ыччатыгар, оҕо, орто саастаах киһи, аҕам дьон болҕомтотун тардар гына бэрт интэриэһинэйдик тиэрдиллэн экспозициялар уонна инсталляциялар туруоруллубуттар. Амакинкатааҕы геолог балаакатыттан саҕалаан, космос эйгэтигэр тиийэ анал хостор бааллар. Билиҥҥи ирдэбилгэ эппиэттиир түмэл буолуохтаах диэн оттон маннык туох сыал хорук туруорунан онно биһиэхэ оттон эмиэ оннук хорук туруорбута баһылыкпыт олуһун уонна үп-харчы эбии көрүллүбүтэ экспозицияҕа хаҥалыы бу интерактивностаах мультимедийный оборудованиенан иин бу экспозициялар били күүһүрдүөхтээхтэр диэн олуһун оттон бу 2019 сылга үп көрүллэн баран бу хаччы хамсааһына эмиэ хыл былырыҥҥы хыл бүтүүтэ барбыта. Онон бала биһиги хылы кыайбат отто үлэлээтибит. Ото билин пандемия, отто иһин бир баллаҕына биһи бу икки чаастан музейбытын оттон көрөөччүлэргэ аһабыт. Биллэн турар, эмиэ бу барыта санитарнай норманы барытын тутуһан, масочно-перчаточный режим, аха, уонна дистанцияны эмиэ тутуһан, биэс хэттэ киһиннэн били временный интервал туохтан тонну киллэриэхпит. Цифровой интерактивнай остуоллар, мэппинг, чопчу хайыһыннарыллыбыт звуковой аппаратура, информационнай киоскалар, VR-ачыкы, инсталляциялар уонна тактильнай витриналар оннуларын булан түмэл ыалдьыттарын кэтэһэллэр. Манна даҕатан эттэххэ, цифровой технология уонна экспонаттар тэҥҥэ дьүөрэлэспит түмэллэрэ биһиги республикабытыгар Ньурбаҕа аан маҥнайгыннан аһылынна. Аны Ньурба музейа бу төрдүс музейым буолар, онно хаамай улахан краеведческий музей. Ол олох олох үлэлии үөрэтэ сылдьаммын олох ураты эбит дии санаатым били историятын. То хаманна олох биллибэт Оттон наһаа маннык не в широком круге биллибэт, көстүбэт улуу улахан баа дьоннордоох эбиккит. Дөссө тахха илик, дөссө ааттара ааттана илик. Онно олох эриэккэ исписээннэстээх хахалартаан игин. Ону, ону үөрэтэммин олох өхтүм. Бэйэм, бэйэм наһаа элбэҕи биллим, дуоһуйдум. Онно бу манна үп-харчы көрүллэн дьаһалтаҕыт үчүгэйдик били тэрийэн бартын. Онно били достойно олох бартын тэрийэн Олох оннук планка туруоран олох үчүгэй үлэ таҕыста диэхпин баҕарабын. Элбэх специалист үлэлээтэ. Бу концепциятын мин оҥордоҕум дии, дизайна хайдах буолуохтааҕын. Онон наһаа элбэх специалист үлэлээтэ, наһаа элбэх киһи үлэлээтэ. Куоратынан, тугунан бартынан олох Ньурбаттан эмиэ үлэлээтилэр. Бартын олох учуоттаан хаста да үстэ көрөн, ырытан, үһүс сүүрбэтэ уларытан, тэлэритэн үстэ концепциябытын ырыттыбыт эп ол били улахан ол ол иннинэ уларыппыппытын да киһи этэ да барбат эп Түмэл аныгылыы кэмҥэ толору эппиэттиир саҥа бырайыага түмэлгэ кэлбит эрэ бары өйүгэр-санаатыгар иҥэринэн элбэҕи билэн-көрөн барарыгар сөптөөх гына оҥоһуллубута дьон биһирэбилин ылла. Эмиэ бу суолталаах күн Ньурба куорат олохтоохторугар Сергей Васильев Бороҕонскай аатын сүгэр культура уонна сынньалаҥ пааркатын сүрэхтээтилэр. Ньурбалар хоһооҥҥо хоһуйар ырыаҕа ыллыыр пааркалара өссө 1937 сыллаахха тутуллубута. Манна урукку кэмнэргэ Ньурба аатырбыт ыһыахтара ыһыллаллара. 2009 сылга Ньурба куорат мэрията бүтүн дойдутааҕы дьоҕус куораттар итиэннэ историческай суолталаах нэһилиэктэр общественнай сирдэрин тупсарыыга туһаайыллыбыт конкурска кыайан 4 миллион солкуобайдаах грант сүүйбүтэ. Бу үп куорат биир киэн туттар сирин саҥардыыга туһаайыллыбыта. Манна архитектордар, бырайыактааччылар хамаандалара үлэлээн, куорат олохтоохторун баҕа санааларын учуоттаан, дьон спордунан дьарыктанарыгар, сынньанарыгар, оҕолорун кытары кэлэн күүлэйдииригэр, скейтынан, ролигынан, велосипединэн сылдьарыгар анаан хас биирдии эбийиэк оҥоһулунна. Идеябыт сиригэр бүппүтэ таһынан манна уже куорат администрацията тиэппиппит курдук дирекция управления общественным пространством бээлэрэ сайыннаран бара турдулар. Ити, например, проектка киирбит барта бигэргэннэ. Бу, бу паркаҕа ол таһынан ити, например, входной группа туспа бээлэрэ ити уже Александра Фроловна командата бэйэтэ туспа үлэлиир. Самое главное билигин. Бу стилистиканы, бу фирменный стиль, брендинг диэн тыллары тутуһан ол элеменнарын уларыппакка эрэ олох сылтан сыл үчүгэй баайдык стилистикатын сохраняйдаан бардахпытына олус үчүгэй бу территория бэйэтэ көрдөрүөҕэ маннык баран иһэрбит сөп эбит диэн. Бу бырайыак олоххо киириитигэр биир быһаччы үлэлэспит киһинэн Александра Улинова буолар. Кини Ньурба пааркатын бырайыагын оҥорорго Сеул куоракка баран атын дойдулар общественнай сирдэри хайдах оҥороллорун билсэн, үөрэтэн, дойдутугар кэлэн чыҥха атын хараҕынан көрөн үлэлэспитэ. Уже она Сеулга сылдьан барытын көрүппүт уонна хайдах дьиҥнээхтик буолуохтааҕын да, хайдах ордук табыгастааҕын, элбэх хачыны хайдах гынан бараабакка гынан барытын били туһаҕа, функциональностька таһаарааһын туһунан өйдө, ону хаамай өйдөөн кэлбиппит. Уонна ол онно же Сеулга сылдьаммыт үчүгэй баҕайы связканы үлэлээппит. Командаларбытыгар маннык оҥортообуттар заказчиктар, то есть муниципаллардар, архитектордар уонна реализатордар, подрядчиктар бааллар этэ. Ону подрядчиктар материалын барытын чисто билэллэр, архитектордар буолан холобур визуалын барытын биэрэллэр. Биһи буоллаана дьоммутун билэбит да хайдах биһиэхэ дьоммутун кытары үлэлэһиэхпитин Онньа гынан ол онно сылдьан бастакы концепцията ол Сеулга оҥоһуллубута бу парк диэн. Проектааччылар кумааҕыга түспүт идеяларын Ньурбатааҕы куорат хаһаайыстыбатын көрөр-истэр тэрилтэ олоххо киллэрдэ. Аан дойдуну бүрүүкээбит тумуу ыарыыта төһө да мэһэйдэри үөскэттэр, тутааччылар тирээбит кыһалҕаттан тахсан, куорат төрөөбүт күнүгэр түбэһиннэрэн бэртээхэй бэлэҕи утары ууннулар. Олохтоох уолаттары, олохтоох тэрилтэлэри кытта үрдээх үрдүк үлэлэһэммит бу бүгүн күннээхэ эттэххэ бириэмэтигэр бартын бүтэрэн киллэрдибит диэн этиэхпин баҕарабын. Онотон биллэрин курдук бу муниципальный бюджетный тэрилтэ буоларын быһыытынан биһиги бэйэбит проекка киирбэтэх үлэлэри эбии үлэлээммит, эбии иһитэрэммит паркабыт ситтэ-хотто диэн этиэхпин баҕарабын. Тойдоха бу конкурска кыайыллыбыт проекку биһиэнэ 70 мөлүйүөннээх буоллаҕына 4 мөлүйүөн көрүллүбүтэ. Бу 4 мөлүйүөҥҥэ букатын бу парка аҥаара эрэ оҥоһуллар кыахтаах этэ сметатынан. Но этэппитим курдук бэйэбит күүспүтүн эбии киллэрэммит, бэйэбит кыахпытын киллэринэммит бу парканы хитэрдибит диэн этиэхпин баҕарабын. Мантан кынаттанан куорат дьаһалтатын үлэһиттэрэ өссө атын общественнай сирдэри тупсарыыга тус былааннаахтарын кэпсээтилэр. Онон сотору кэминэн ньурбалар бу саҥардыллыбыт Сергей Васильев Борогонскай пааркатын курдук өссө биир бэлэҕи күүтэллэр. Барыта дьон туһугар буолуохтаах диэн санаанан салайтаран Ньурба улууһун салалтата үлэтин сүнньүн былаанныыр. Ону үс улахан эбийиэк арыллыыта чаҕылхайдык көрдөрдө. Кэнчээри ыччаттарбыт үчүгэй тупсаҕай усулуобуйаҕа киэҥ билиилээх, дойдуларын историятын билэр, аныгы кэм ирдэбилинэн IT-технологияны баһылаан, дойду чулууларын кытары күрэстэһэр ыраас өйдөөх-санаалаах, тупсаҕай сынньанар сирдээх иитиллэн тахсалларын хааччыйар биһиги биир эбээһинэспит буолар. Лена Петрова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.